Yato bang makabisaranista. Makampasabinista, magibadat. Ikaw, kimaw sa jakaw, last week, lecture na to, kata ni'mat tasumod kay mo, habiyaon unin ninang si ni'mat sintuan. Uy, nalupan na tunista, panalo yan, mayroon hinang. Nag-ibadat yan. Di pa mamaray nista, nag-business pa kaw. Diyawa mo nista, diya mo pa Davao, diya mo pa Cagayan, diya mo pa mga duwaing hula. Kaya usaha mo, kay suwa istayan, ista sinallah, sa rimisan ka sumujud, way sipog mo. Subhanallah. Ista yaunti ninang si mga ista. Wadawabu, iban si mga binatang. Yaunin manok, yaunin sapi, yaunin katan, makakaon masarap. Dami kayo niyang penyaram sintuhan. Sabisan niyo ni aram sintuhan, magtagipon na yun kaniya. Kita muna. Nasu Ibn Abbas radhiyallahu an. Log ni Ibn Abbas, biyarin ni pagsujud si mga binatang. Biyarin pagsujud si mga dagat, biyarin pagsujud si mga ista. Nasu Yasu Ibn Abbas. Amin dabis tafsir. Laong Ibn Abbas, bang unuing kusog sin alon, amuyatin kusog sin sujud nila patuhan. Allahu Akbar. Dami ka ninigadagat umunas, sujud niya patuhan. Dami kan hibal sindagat, sujud niya patuhan. Inista long na tiap-tiap hiwal sinista, sujud patuhan. Dami ka in binatang, wala no napansin biyadiin in mga binatang, in mga manok, in mga sapi, biyan in pagkaon nila. Bang sila kumaon, yandok nila sa ninu nila. Unim maksud, yandok inu. Sawabing maksud si pagandok sinu nila, masipog sila kumaon kumaon, hari sila sumujud pa Allah. Hangkan tumukko im mga binatang. O isang binatang magkaon magbibiyanin o. Mayta, sawab masipog sila pa Allah. Masipog sila, di sila na sumujud before sila kumaon. Di sila ang pangasuhan. Piagusaha min sapi, piagusaha min manok, piagusaha min unta. Wala ako piangayon sinallahu ta'ala. Piangayon niya kayo mo simple. Pasujurun to kaniya. Intaw bunata kasi pagpatuhan, suway nakitaon ni mga binatang ini. Suway nakitaon. Ang masul bang kita nung makita iro, tiluon na to pa. Ang masul makita kinat kuting, binasahon na to pa. Sariwang makaon pelamay mo, hamwa murak pelamay mo, makaon pasing kuting. Akad mong papatayin kuting. Wala mo tikay nga, talaw ni Sheikh Hasanul Basri. في كل صوت الأبداع أو في كل صوت الحيوان ذكر الله. In tiap-tiap long nga tingog sin binatang. Tingog sin ambak. Tingog sin manok. Tingog sin iro. Nyaw sin kuting. Kataan sila inilong sin Sheikh Hasanul Basri. Ibadat. In tiap-tiap tingog si manok, in kuting nyaw nila, ibadat. In kita niyo. Subhanallah. Ibadat. Ay kita niyo, asa narihadun niya. Di naman kita nung magpakay ka Jumat. Puti na yung buhok na to,
Di naman kita magpakaigsoy sa bulan Ramadan, apa mag-ibadat? Di kita nyo masipog pa binatang. Kiyaon na to inista katan ni'mat sin Allah. Kiyaw mimpuyan, kiyaw mimangko, katansin kawaya mo, istadyo mo, pabinatang kiyaw mo, di pamamarahi, piag business mo pa, sadi ko misal sumujud patuan, way sipog mo. Ingkatan, sindi sumujud pa Allah Ta'ala, way sipog. Pag kayo mo mano siya, dilan ko asin, dilan ko lara, atawan na tawang kaw, masipog sa kandi ko makasubli. Biyadinin Allah Ta'ala. Dumadlaw nagpapakaon kay mo. Dumadlaw ko dirihilan na ni'mat. O masul wala dihila mo, kiyon dihil kay mo. Nakapakain sipog na to. Ha? Nakapakain sipog na to. Inallahu subhanahu wa ta'ala, siyempre pangayo. Ilaw humintuan katungal, matod na kita no, himingat na kita no, kakila natin Tuhan, sa wala mo kakilaning kapatut sin Tuhan. Mataw din himingat nagtuhan, mataw di mo kalaw kuman sin Tuhan. Mataw din himingat, kimila nagtuhan, sa mataw di makakilasing kapatut sin Tuhan. Kapatut si Allah. So ay sa pagsujuran. Wala na mo kaingatan. Manguning kalagwan sin sujud. Wala mo kaingatan. Hambuk masa. Dungog kaw bangunin agising kahoy. Kahoy Kasi nag-ikhtilaf yung mga ulama, long niya, mga kulong niya, isujud lo nga si mga binatang, isujud si mga katumbo-tumbuan, sujud lugawi. Long Sheikh Uthaymin bukun, makajari siya sujud syar'i. May ta, unin dalil. Dungog ka bang uno, bang biyadiin, impag-ibadat si mga kahoy. Kalo-kalo may nang sawab, maukap, impakabugat, simpangatayan mo yan. Aming talunmisin atay mo yan. Lumano, sarta, inkabugat, simbaran mo, inkabug katuasin mo, gumaan, magtag-ipon patuhan. Hadith kan Ibnu Abbas radhiyallahu an riwayat kan Abu Dawud. Hadith sahih. Long Ibnu Abbas, ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam di matong inambo kusog mong parasul. Pagdatong sinusog mong parasul sa lasam ng astoy sa langit, ya Rasulullah, inni ra'aytu niyal layla wa ana naim. Long na ya Rasulullah, aun kita ko sindum yaun, inakusabo na tutog, ingkaw puan yaun na tagainop ko. Aun na tagainop ko. Aun na tagainop ko lang sin kahoy. Fakaanna usalli khalfa syajara. Pagusing kaunan kuyaw na ko, isa kaulaw la simambayang ako atay kun sing kahoy. Haulian sing kahoy. Simambayang ako. Fakaratu sajadah, nawasakumani suratu sajadah. Fasajadtu, si mujud aku, fasajadati syajarati li sujudi. Pag sujud kuman, si mujud isabing kahoy. Allahu Akbar. Pag sujud ko, si mujud ing kahoy. Dungog niyo. Kahoy, si mujud. Ya Rasulullah, isa kaulo leon ako lang si mambayang atay ko sin kahoy, si mujud man ako, miyaga disab si mujud, at tampat piag sijuran ko. Ang palong niya imyan, wahiya takul. Fasami'tuha, wahiya takul. Diyong ko lang nga, unin pa mong sin kahoy. Namunging kahoy. Ya kaway sipog.
kapot kau sipog. Kalau may nang sabab ini, mapukaw na kau. Hadis ini manunjuki, inkagoy nagtatagipon, inkagoy urin hinang mo, inkukulambol piyagdarang mo, ingod lambol piyagdarang mo, piyaghag mo simbay mo, piyagdingding mo simbay mo, piyagatup mo simbay mo, kiyawa ming kagoyan, kagoy sinallah, sari ko magtagipon, dalaway kasipog mo. Yari na yung agisin kahoy. Unang agisin kahoy. Laong sinallahu ta'ala. Ay laong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Awak tuin usog daw na nga supa Rasul. Iyan. Laong sintaw yo long ya Rasul fasami'tuha wa hiya taqul. Diungog kulong niya namong kahoy. Unang isin kahoy. Dungog ka bang unang isin kahoy. Allahumma uktub li biha indaka ajran wa dha'anni biha indaka wizran wa indaka wizran wa takabbalha kama takabbalta min abdika Dawud. Subhanallah. Uy nagisindua sing kahoy. Awak tulong asimujud yung Rasulullah sinkawi. Allahumma uktub li biga indaka ajran. Ya Allah. Sulatan bakaku, lukisan bakaku, in karayawan maun kaimu. Kagoya, disiksaon. Sa matawakal mamong biyato. Wada'anni biga indaka wizran iban ayaw mo hinang asawab amin makainang ako do sa maun kay mo kabutangan ako palusahan. Was'alli biga indaka dhukhran iban tagamahangin karayawan ko madawgat ko adlaw akhirat. Watakabbalha kama takabbalta min abdika Dawud. Iban long niya Allah, tayma ka kubasin pagtayma kan Nabiullah Dawud ipon mo. Ininduasing kahoy. Kahoy, piyagdungol na to, piyagdingning na to, piyaghag na to. Sa wala mo kingatan, nagtatag-ipon. Laong Ibn Abbas radiyallahu an, yung kulong niya in Rasul, inya to pagduahon niya ray sa basujud katapusan. In mawaya, kumawa, sindua ayat to, after lecture, chat kamu, isin ko kanyo. Dua sujud katapusan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa impagbangin tao magsambayang na Jumat dahil sin Ramadan, di na tumuko. Kahoy, ya Allah, sulatan ka ako, hay mako'y nang idama kabaklo sa kay mo. Kita nyo ini. Allahu Akbar. Manali ba kita ng mga taimahod? Pila rin katutan niyo. Into kasimbaran na to. 5 minutes masuli na ti katunay. Subhanallah. Insuka. Kaya nga tanong biyan ni pag-ibarat insuka. Pangatin insuka. Istidya jayaon. Aun yung maksud. Uy nagisid Rasul. Hadith kan Abi Dhar. Riwayat kan Abu Dawud. Na tafsir. Sabot na tafsir Ibn Kathir. Ya suusin Rasul sallallahu alaihi wasallam Abi Dhar. Ya Abi Dhar, atadruna aina tadhabu hadhihi syams? Laong ni Abu Dhar. Laong sin Rasul. Ya Abu Dhar, kaingatan niyo bang pagkain magdagan insuha? Nangasuin Rasul. Pagkain magdagan insuha. Pagkain. Magduan suga, magdagan suga. Law nga bidar, Allahu wa Rasuluhu a'lam.
Ya Allah, tupot Allah Ta'ala wa sin Rasul ni makaingat. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hadhihi syam tajri ila tahtatil arsh wa tasjudu lahu. Laungnya suga ini magdagan siya, dumagan siya matto paaras sinallahu subhanahu wa ta'ala, dan dituman siya sumuok, di siya tumunga, di siya kumuha hingga suway sa yanon sinallahu ta'ala. Ya kolong niya suga, irji'i min haythu kunti ya kau suga, balik na kau bang awno imbakas biyutangan mo. Balik na kau ang auno in bakas tangan mo. Bima analong si mga ulama in hadith ini di gumawa in suga hingga hari pa siya sumujud pa daratin Allah. Ya kau mabugat ino, mapatay ra kau. Ya kau matuka simbaran, takama imbaran mo. Biasi sambat ko, bang sadya makabisara ingkatan binatang ini. Bang sadya makapamung ingkatan pia panjari ini. Malo sipug-sipugun kita niyo. Pila sadya nakaun na to, binatang. Binatang nakatawag ka nag-ibadat, ikaw. Allahu Akbar. Panali ba kau? Pangali ko, pila din waktu kaya upas mo. Di naman ko magpakaigri nga adun Jumaat pa Jumaat. Haylayay masin Ramadan, di naman ko magkapinda. Imbinatang 24/7 pag-ibarat nila. Nagsilbi sila, ba't kita nyo kumusog? Sa di da kita nyo mag-ibadat. Nalawaing kasipog na to. Ingkatan sinisumujud patuhan, way sipog. Wala no kaya nga uno pa yung karaan sin sipok. Uno yung karaan pa sin sujud kalagwan. Hadis yung sahih. Hadis ng Kalaibra ito radiyallahu an. Kalau pa naman dyan ang isinagriwayat. Saan lang isin Rasul? Ida qara ibnu Adam as-sajada, fasajada, i'tazala syaitan. Wa yaqul. Isyusyu in makawasa si surat Sajada. Ang pasya si mujud. Ang kena aklom sing Quran. Aun yan biak pata biak masjid. Si masjid yaun. Pata na yaun. Ang masjid sa inalom sing Quran. Sumujud kaurun bang mabut maun. Bang ko mabut maun. Sunnay nukuman. Bang diwari sa problema. Sa bang ko si mujud long sin Rasul. Ida qara ibnu Adam as-sajada fasajada i'tajala syaitan. Apabila makawasa inanaka po Adam si suratu sajada amin kakitaan niya taon taga masjid si mujud siya i'tajala syaitan mahuy in syaitan in syaitan wayakul ang pamamungin syaitan wailahu kabinsanan kay mo yakaw baran o syaitan. Kabinsanan kay mo. Kabinsanan kay mo yakaw syaitan. Yakaw baran. Umira ibnu Adam bisujud falahul jannah. Long nga diaak inanaka po Adam magsujud yung basan sulwa. Na, kamo na magtali. Diyak sinallahu ta'ala ini po na magsujud intong masulga. Amma ana alam si syaitan. Amma ana umirtu bisujud faabaytu falian nar. Ampain aku diak aku sintuan pasujurud wala aku simujud intong mas kakunar ka. Allahu Akbar. Syaitan inagyan ha. Hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biak kita iyan, intau disumujud patuan siya syaitan. Intau disumujud patuan siya syaitan, damikian way pasipog.
May taway sipog. Piagusaha min ni'mat sin Tuhan. Kiyaw min ni'mat sin Tuhan. Kiyaw min rejeki sin Tuhan. Di ko misan sumujud. Way sipog mo. Panali ba ka? Allahu Akbar. Kita mo. Pila sa jaring kato. Uno pa isab, insawab, ikakusog, sinuno. Ikakawa mo sinrida sin Allah. Hawak tin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Niyatin mga ulad nga Arab. Simok sila pa Rasul. Ya Rasulullah, maglaki kami kambing, dihilan sin Rasul. Ya Rasulullah, maglaki kami bayani, dihilan sin Rasul. Dihilan katan sin Rasul. Long sin Rasul, wayron na iwan nyo dugaing mga amin maglaki kamo. Maglaki sin biyakan nyo. Unin agi sin hambok sin mga tao yaw. Long ya Rasulullah, aun palong niya hambok, long niya iwan na mo, yato nagjajaga sinunta na mo Rabi'ah. Yato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Long niya ikaw, way na pangayoon mo, yaso sin Rasul, way na pangayoon mo. Ay mga iwan mo, nangayo kambing, nangayo biyain mini, dihilan ko na sila. Ikaw, di ko mangayo ka ko. Di ka lang nga mga kakulong sin Rasul. Uy, nagisin Rabi'ah. Bata-bata. Lang niya Rasulullah, mabaya sadya ako maglundang panunsin ikaw halom sin sulha. Amuratin piya ngayon niya. Lang sin Rasul, na pa ngayon muro kayo nga murato. Lang niya Rasulullah, way na. Mabaya adya ko maglundang panunsin ikaw halom sulha. Uy, nagisin Rasul. Law sin Rasul, ayirni bikathratis sujud. Law sin Rasul, tawangi sadya ako magpataw sin sujud patuhan. Pagkapaglundang panong kita lumisulu ka. Na, kita iyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in mabugatin sumujud patuhan, in mabugatin baran huminang diakan sin Tuhan, na tumtuma ay ko mag-angat ulat, marako maglundang panon sin Rasul halom suluka. Buko na kinagyan, Rasul, beta ko sa dyan na kinendo. So inshallah mga tayo mangutwa ka mga Islam yulas na Allah subhanahu wa ta'ala. Harumi ni manali kita nuyakaw ama. Landoy lasa mo anak kasawa mo. Sa wairun narugaing, sarayaw-rayaw iposaka sin ina iban ama amunin agama insambahayan. Sabi nagis Allah subhanahu wa ta'ala, wa'mur ahlaka bis-sala wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Panalo insambahayan wala diak Allah ta'ala, dia kita niyo ina Allah ta'ala. Wa'mur ahlaka bis-sala ya Muhammad, daakain mga pamilyamu, daakain kaanakanmu, daakain pamilyamu, in sumujud patuhan ni magibadat. In magsambahayang sila, wastabir alayha, papagsabala sila, in katanjo matukahalan mo. Sa balon ka. Sawa pintaw magsambayang siyang kasabar. Malagop panukas sa tao, magsambahayang. Wastabir alayha, pagsabar ka, ulo jumato. La nas'aluka rizkan, di kami mga yurijiki kay mo ya Muhammad, nahnu narzuquk, kami imagrijiki kay mo. Biya kita iyan sin Allah ta'ala, ya Muhammad, ayaw mo pasariin anak kasawa mo, hay mo pasariin na sukampung mo, hay mo pasariin na hali mo, daa ka sila magsambahayang, ako rin bala magrijiki lang sin Allah. Nang kita rogaing, ang kansalongin anak kuri kumarak magsambahayang nag-i-school pa ba? Ikaysa. Angkan kusan di maraki na inanak ko magsambahayang nag-uusaha ba? Dua. Angkan kusan di maraki na anak ko magsambahayang bata pa ba? Two. Invalid reason katan. Invalid. Angkan daya kau ina.
ay ikaw makuyag. Oo, in kita kasawahan, makuyag kita no, dilan kita no singkawanan na to. iPhone, sing-sing, cellphone, uno-uno, dilan kita, makuyag kita lando. Sa yakaw ina, subay lawi ing kuyag mo. Bangkaw bation simbana mo magsambahayang subo. May tawang ka biyati na magsambahayang subo, bay taimbaran mo. He love you so much. Kalasahan ka lando simbana mo. Nawang kawala biyati si mambayang nga jimbana mo. Pwede kasaran ka mo. Sulatan ingan niyo, bilang imbaran niyo, di kamu kalasahan simbanan niyo. Ya kau ama, malasakaw anak kasawa mo, ipagasak do mo mga problema. Sa di mo sila marak magsambahayang, di mo sila mabati magsambahayang, bukum bunal ilasa mo. So inshallah subhanahu wa ta'ala, biyasin sagi kaya na sinambuk bata-bata, irabi'a, mawaya maglundang panon siwan sin rasul sumud sulga inagi sin rasul la'irdi. La'irni bikatrati sujud tawangi sadya ko magpataw sin sujud patuan bima'na patauron natin pagsambayang sunnat, patauron natin pagsambayang fardo. Halima waktu bang inipiyataw na to biid nila mara na to maglundang panon in rasul sallallahu alaihi wasallam alom sin sulga. Murah-murahan mga temang utwa kami Islam mga mulyas na Allah Ta'ala. Shoutout Domini miabot kita no palabi unum nga katos. Inshallah subhanahu wa ta'ala, shoutout kanyo kataan.